Masukulu ala me isionĩ sya silanga sya Seven Forks yu mena ũndũ wa kũtanĩa ĩtina wa kambuni wa kũseũvya mwaki wa sitima KenGen, ũla wĩ Kĩvaa sub-kauntinĩ ya Masinga, kũvingũa ĩseso ya kũnengane lĩu kwa masukulu 136 kuma kauntinĩ sya Masakũ, Embu na Kitui. MCA wa ward ya Kĩvaa, Alphonse Mutinda Nzioka, aineena kavindanĩ ka ĩseso yĩĩ, nĩwaumya ũkũlyo kwĩ kambuni ũũ wa KenGen kwongelanga ũtethyo ũũ nĩ kana kũvikĩa masukulu maingĩ ala meũwetwa ta makũnĩkĩte mũno nĩ nzaa. Ben Mũsaũ nũkũelesya. Masukulu 136 nthĩnĩ wa location 17 na ila syĩ kĩsionĩ kya Seven Forks nthĩnĩ wa kaunti itatũ, ĩla ya Masakũ, Embu na Kitui, yuyu mena ũndũ wa kũtanĩa ĩtina wa kambuni wa kũsyaĩthya mwaki wa sitima wa KenGen kũnengana lĩu masukulunĩ aya, na vala kĩla sukulu wĩthĩwa ũikwata makunia 8 ma mbemba, 5 ma mboso na lita 10 sya mauta. Ũu nĩ kwĩanana na Grace Chepkwony, na ũla ũũngamĩe maũndũ ma ene nthĩ kambuninĩ ũyũ. But as a company, what we try to do is to make an impact because we believe in making communities better than we found them. We believe in sustainable communities, and whatever we do is actually geared towards sustainability. As a country, we've experienced very long dry seasons, and what does that mean? It means people have become more food insecure. And so, as a company, we try to alleviate this situation by actually meeting people at their greatest need. So we have spent about 20 million to buy relief food, and this food is going to be distributed in about four counties. That is Naivasha, Turkwel, which is West Pokot and Turkana, and also the Seven Forks, where actually we have, that's Kitui, Machakos, and Embu counties. And we are going to be distributing this food to 136 schools in the Seven Forks, and that's 17 locations. And what happens is that we believe we must make an impact where it's needed most, that's at school, because we want to be sure children can remain in school so that they can read. And we know what an educated person can do. So as a Deputy County Commissioner wa Mbeere ya Ĩtheo, George Omolo, ewete isio ithi ta itavikĩaa na ũkwata mbua ya kwĩana, na kĩko kĩĩ nĩkĩtha kĩitetheesya amanyĩw'a kwĩkala ilasinĩ. First, we do appreciate that we live in an area that is normally challenged in terms of rainfall, and our people go through a lot of hardships in terms of water supply and even food security. Know that communities need to develop their own resilience, but again, when we get friends like KenGen who come in to support, we are really, really very, very happy. Especially the sector that KenGen is targeting, because as you all know, when we do not have food at home, these children are challenged. They may not even be able to go to school, and that normally leads to a lot of dropouts. So this food, especially now that it is targeting school, will really, really support in retention in schools. And this being third term, we are sure that it will ensure that all the children we have in school will transition to the next classes. O vamwe na ũu, MCA wa ward ya Kĩvaa, Alphonse Mutinda, na ũla evikĩte ĩsesonĩ yĩĩ ya kũvingũa ũnyaĩĩkya wa lĩu, yuyu eweta ve na vata wa kwongelanga ũtethyo ũyũ nĩ kana kũvikĩĩa masukulu maingĩ ala me kĩsionĩ kĩĩ. Tienda kwasya nĩ mũvea mũno kwa KenGen. Lakini ũkũlyo, KenGen nĩmwĩthĩĩtwe mũitũkwatĩsya kũyũ, mũitũmĩa ndoano yenyu, na mũitũnenge kũyũ. Lakini tiona tũimũnosya mũno nĩ kenda tũvikie kwĩtha tũtonya kwĩkwatĩsya kũyũ yitũ, nĩ kenda tũeke kũtinda tũimũnosya mũitũkwatĩsya kũyũ. Kwa ũkũlyo w'onthe na ndaĩa syonthe, mũkũlya ta payback Kĩvaa, mũtũlĩsĩlye kĩw'ũ kĩĩmanĩ kĩmwe, nĩ kenda kĩw'ũ kyu tũkĩtũmĩe kũnyivya mĩũnda yitũ tũtũmĩĩte gravitational force. Ithyĩ tũyenda kĩw'ũ kĩla mũtanamba kũthia sitima nakyo. Nĩtwĩsĩ kana kĩw'ũ kya Kĩndaruma kyamina kũthia sitima, kĩu kĩngĩ kĩendaa ũkanganĩ. Sisyai mũtũkĩlĩlye kĩw'ũ kĩu kĩĩmanĩ nĩ kenda tũnyivye, na nĩnĩsĩ mwee kũu twĩthwa twamina thĩna wa ũtũnenga lĩu kĩla ĩvinda. Ngĩlivotea vilingi wa maũvoo Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Ben Mwasau.